Aleykümselam. Sağ ol enişte. Çok dik, çok. Bismillahirrahmanirrahim. Bu işler kolaylı olmuyor. Dikliğe bak.
Hafif geliyor, batmıyor. Üstüne binsene. Üstüne binsene. Ha, ortalı bin. Tam ortalı bin. Ha. Sen binince hassasiyet kafayı yedi, inip kalkıyor kafasına göre. Ama bir şuraya bak, bir oraya bak ya. Evet. İleri var da biraz daha sola yanaşırken gelir. Gel ya, sen gel oturamıyorlar.
Çekiyorsunuz ondan sonra kavaklıkta oturacak yer bulamıyorsunuz. En son ben böyle keyfi bebeyken Hacı Halim anam bağ kazmaya gittim. İşte keyif baba. Ankara'ya götür. En güzel restoranda zat yok.